Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Yandri Rizkiana. Saya mahasiswi dari Akademi Keperawatan Alikpasti Sarwa Bogor. Di sini saya akan menjelaskan tentang prosedur nafas dalam, batuk efektif, dan pengambilan sputum. Di sini saya akan menjelaskan terlebih dahulu apa itu nafas dalam, batuk efektif, dan pengambilan sputum. Jadi, nafas dalam adalah proses pengambilan oksigen secara maksimal. Selanjutnya adalah batuk efektif. Batuk efektif adalah pengeluaran sekret yang terakumulasi dan mengganggu di saluran pernafasan dengan cara dibatukan. Lalu sputum. Sputum adalah bahan yang dikeluarkan dari paru dan trakea melalui mulut, biasanya juga disebut dahak atau riak. Tujuan dari nafas dalam, batuk efektif, dan pengambilan sputum adalah: yang pertama, membebaskan jalan nafas; yang kedua, mengambil sputum untuk pemeriksaan diagnosa; yang ketiga, mengurangi sesak. Pun indikasinya: yang pertama, klien dengan gangguan pernafasan akibat penumpukan sekret; yang kedua, klien yang akan melakukan pemeriksaan diagnostik sputum. Pun alat-alat yang dibutuhkan: yang pertama ada tisu, yang kedua bengkok, yang ketiga pot sputum portable, yang keempat sarung tangan, yang kelima antiseptik, yang keenam obat kumur, yang ketujuh air minum hangat, yang kedelapan formulir lab, yang kesembilan perlak. Selamat siang Ibu. Perkenalkan, saya perawat Yandri Rizkiana yang akan merawat Ibu hari ini. Bisa sebutkan nama dan tanggal lahirnya Ibu? Namanya Dede, tanggalnya 20 bulan April 1997. Bagaimana keadaannya Ibu hari ini? Agak sesak di sini sus. Ada keluhan lagi Ibu? Enggak, cuman kalau napas ada susah. Baiklah Ibu, Ibu sudah melakukan apa saja untuk mengenakan sesaknya? Begini aja tiduran biar gak susah. Kan Ibu nafasnya sesak. Di sini saya akan membantu Ibu melakukan napas dalam, batuk efektif, dan pengambilan sputum. Tujuannya untuk mengurangi sesak, memperlancar pernafasan, dan untuk pemeriksaan diagnostik. Apakah Ibu bersedia? Bersedia sus. Oh iya, kalau pemeriksaan diagnostik itu kayak gimana sus? Baiklah, untuk pemeriksaan diagnostik itu, jadi darah Ibu diambil dan diperiksa di lab apakah darah Ibu terdapat bakteri. Apabila terdapat bakteri, maka akan dilakukan tindakan selanjutnya. Apakah Ibu sudah paham? Sudah sus. Kalau begitu, saya permisi ambil peralatan terlebih dahulu ya Bu. Kalau begitu, mari kita mulai ya Bu. Ya sus. Kalau begitu, saya bantu untuk posisinya terlebih dahulu. Mari Ibu bangun. Bangun. Bentar ya Ibu. Ya sus. Ibu sekarang bisa berada di sana. Udah nyaman Ibu? Kalau begitu saya siapkan ya Bu. Misi Ibu. Saya beri alas terlebih dahulu. Baik Ibu, mari kita lakukan napas dalam, batuk efektif, dan pengambilan sputum. Pertama-tama akan saya contohkan terlebih dahulu. Yang pertama adalah napas dalam terlebih dahulu. Ibu bisa perhatikan saya. Pertama, tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, tahan selama 3 detik, lalu batukan. Apakah Ibu sudah paham? Sudah sus. Kalau begitu bisa Ibu praktekkan? Bisa. Mau saya bantu atau Ibu pegang sendiri? Ini pegang sendiri aja sus. Kalau begitu akan saya bantu arahkan Ibu. Ikuti ya. Pertama, tarik nafas,
bagaimana tadi perasaannya setelah melakukan napas dalam, batuk efektif, dan pengambilan sputum? Apakah sudah lebih lega? Alhamdulillah sudah berhasil. Nah, kalau begitu, saya permisi ya Ibu. Ya sudah, terima kasih ya Sus. Ya, sama-sama. Sebaiknya setelah melakukan tindakan dan sebelum melakukan tindakan, cuci tangan terlebih dahulu. Itu saja yang bisa saya jelaskan dan praktikan. Terima kasih untuk yang sudah menonton. Jangan lupa like dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.